hake ʻa e huafa pē ʻo Sihova. Haleluia. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ʻEiki pea ʻoku ou puke e faingamālie ko eni ke fofongaʻi e tangataʻeiki faifekau ʻo e fakatasi Siaosi ni, Sione Toʻavao Maʻake, ke u fofongaʻi ʻa e talitali lelei ki he tokotaha kotoa pē ʻoku ke hū mai ki loto Saione. ʻOku ʻikai ko ha potu kehe eni. Ko eni e fale ʻoku ʻomi ke haʻu ai ʻo maʻu ai e tali ki he ʻEiki. Talitali lelei ʻa e tokotaha kotoa pē, kau ʻeletā, ʻa e ngaahi poate, ʻa e pehē ki he tangataʻeiki, siʻi Loalala, kae ʻumaʻā e faifale ʻa tangata, talitali lelei, kau fineʻeiki hola, kae ʻumaʻā e kau fineʻeiki, talitali lelei ʻa e ufu, ʻa e polokalama tāpuaki, lava ki ai ʻanepō, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻa e ngāue fakaofo ʻa e ʻEiki ʻoku fai ki heʻetau fānau. Pea talitali lelei ʻetau lautohi faka-Sāpate. Pea fofongaʻi ʻa e talitali lelei. Ka ko e toe first time eni ʻoku ke ʻi heni. Kelepiata Makiloa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea pehē kia Nikolasi Netani Makiloa. Tuvaine ʻEni Teula ʻEni Laua. Tali ʻofa. Kae ʻumaʻā Lopeti Koleni Taufahema. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talitali lelei kimoutolu ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. ʻOku ʻikai ko ha potu kehe eni. Ko eni e fale. Talamai ko e fale ka pē nonga. ʻOmai e fiemālie. Pea talitali lelei kia kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai he ope. ʻOku ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki ʻi ha feituʻu pē. Ko e ʻEiki ko Sīsū, ko ia pē hono taliʻanga ʻo e ngaahi fiemaʻu, ʻa e ngaahi faingataʻa, ʻa e ngaahi moʻui ʻa e māmani ko eni, ʻikai pē ke tali, ka ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai e kiʻi fanongonongo makehe, ko e ngaahi kiʻi fanongonongo ko eni ki he ʻaho 27 ia ʻo e māhina ni pē, ko e polokalama ia ʻa e Sunday School, mei he taki naʻa mau. Fakatokangaʻi ange ʻoku fai ʻa e polokalama ʻa e Sunday School, ʻoku nau teunga pole taha pē, ʻaloha. Teuteu mai ki ai, teuteu mai meʻatokoni, teuteu mai ha ngaahi meʻa. Hā, mo fakaʻatā ki ai, ko e ʻaho ia ʻa e fānau. Talamai, ʻikai ke mou hū moutolu ki hē, kapau ʻe hā. ʻIkai ke mou hangē ko e loto fānau. ʻO loto maʻa. Teʻeki ai ha meʻa te fakakaukaua. Uli, uli, uli ke fakakaukau. Kae maʻa e loto. Meʻa pē naʻe kole ʻe he ʻOtua. Foha. Fakapē. Haʻu mo e loto fakaʻatā. Te u ʻoange e folofola. Talitali lelei eni Sevāniti Lātūfatai. Talitali e folofola ʻo e ʻaho. Tau lea fakataha ʻi he ngaahi Saame ʻi he 104, ʻi he Saame 49. Talitali ʻa e ʻaho ko eni, talamai, te u fakafetaʻi kiate koe ʻe Sihova ʻaki hoku loto kotoa. Wow. Te u fakahā atu hoʻo ngāue fakaofo kotoa pē. Haleluia. Veesi 2 ʻo e vahe 9. Te u fiefia mo nekeneka ʻiate koe, te u hiva fakamālō hangē ko ia ʻoku fai ʻe he kau uēsiliana. Ki ho huafa, ʻa koe ʻoku ke māʻolunga lahi taha pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻetau fakafetaʻi ki he ʻEiki, ke tau haʻu kiate ia mo e loto. Ke tau hanga atu ai ki he konga hono ua, ke tau tānaki ʻetau meʻaʻofa. Tau fakaʻamu ke ʻAsake ʻene ʻunuʻunu mai ki muʻa ni, ke tānaki ʻetau meʻaʻofa. Tau tuku ke u lea fakataha mo e Luke vahe 6. ʻOku ou fiemaʻu ke u lau atu mei he veesi 35 ki he veesi 38. Fakaʻamu pē ʻa ʻAsake ʻene ʻunuʻunu mai, tānaki ʻeku lau atu, fai ki he kau hiva e hiva ke tānaki. ʻE Luke vahe hono 6 veesi 35 ki he 38, pehē: Ka mou ʻofa ki homou ngaahi fili, pea fai lelei, mo ʻoatu meʻa ʻi he taʻeʻamanaki ke toe maʻu, pea ʻe lahi ai hoʻomou totongi. Pea ʻe ui ʻa kimoutolu ko e fānau ʻa e Fungani Māʻolunga, he ʻoku angalelei ia ki he fakafetaʻi pea mo e kovi. Ko ia mou manavaʻofa ʻo hangē foki ko e manavaʻofa ʻa hoʻomou Tamai. ʻOua ʻe fakamaau, pea ʻe ʻikai fakamāuʻi ʻa kimoutolu. ʻOua ʻe fakahalaʻi, pea ʻe ʻikai fakahalaʻi ʻa kimoutolu. Mou fakamolemole, pea ʻe fakamolemole kimoutolu. ʻE veesi 38. Foaki, pea ʻe foaki kiate kimoutolu. Ko e fua lahi, kuo faʻololo hifo ʻa e lulu fakataha, pea ʻe fonu mahuahua atu ki homou fatafata. He ko e fuofua ko ia te mou fua ʻaki, ʻe toe fua ʻaki ia kiate kimoutolu. Haleluia. Haleluia, ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, kiate koe, ko e ngaahi momeniti ko eni. Ko eni ʻoku talamai ke mau foaki. Foaki pea te mau toe ʻamanaki ke mau maʻu. He ko e fua ko ē te mau foaki, te ke toe fua ai kiate kimautolu. Tāpuekina mo homau kakai mo e feilaulau ʻofa ʻoku nau fai ʻe. Ko e ngāueʻanga ʻa e ʻAfiona. Tāpuekina mo kinautolu honau loto fiemaʻu e foaki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa mau fai fakatatau ki heʻenau moʻui ʻeni mo e ngāue. Ka mau lotu ke tāpuekina ʻenau moʻui. ʻOku mau fakafoki ange ia mo e lāngilangi ʻo tapu ʻi he ʻaho pē huafa. In the name of Jesus Christ, our Lord. Let's raise your feet tonight, church. Ko e tau meʻa hake ʻo ʻolunga he efiafi ni. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. God is good and all the time. If you were here last night, you wouldn't believe it. If you were able to join us youth last night, you would not believe your eyes. Because even though there are empty chairs you see tonight, last night there was not a single space from the front row right back into that foyer. This whole hall was filled. And I tell you what, it wasn't filled because the youth had a program. It wasn't filled because Headed to Heaven had invited these different youth groups to come. It was filled because young people were seeking Jesus. People were seeking Jesus. People wanted to fellowship together because of Jesus. That's why tonight, if you could not imagine how many people tried to squeeze in here last night just to hear the word of God, just to fellowship, just to sing and praise. Amen. And there was an important verse that our MC Paul read last night. I want to read it for you tonight. Hebrews 10, verse 25. And it's such an important verse. It says, "Not forsaking our meeting together, as in the habit of some, but encouraging one another, and all the more faithfully as you see the day of Christ approaching." Everybody say, "Not forsaking." Turn to the person next to you and say, "Not forsaking." See, the verse here is encouraging us tonight, church. It is so important when we come together and fellowship as a church, as believers. Maybe it's your first time here. Maybe you haven't been here in a while. Maybe it's been a while since you've come to church and seen people's faces. But it's so important, so important that when we come together and fellowship because of Jesus, that it empowers us together as a church, as the Father's house. Amen? Amen, church? Don't forsake the fellowship. Don't leave the fellowship behind. If it's your first time here in a while, make it a first time. Next week you come again. And the following week after that. And the following week after that. Because there is power when we're together. Amen? Turn to the person next to you and say, "There's power when we're together." There's power when we're together. Amen. Shake hands with each other. Greet each other in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. come to worship you and praise you, Jesus. We come to give you all the glory and the praise that you deserve. We sing this song in praise to you. Come on, church, you clap your hands and you sing with us. Hey. You sing the song in my heart. The song in my soul. The song I was born to sing. It's your song of freedom. No pretence again. I sing in the darkness. I sing in the darkness, I laugh in the rain. Rejoice in your love again. It's your song of freedom, no pretence again. Your spirit, your spirit brings me liberty. Your breath of life sets me free. Father God, we come to sing a song unto you, Lord. Come on, church, you sing with us. The song in my heart. The song in my heart, the song in my soul, the song I was born to sing is your song of freedom, no pretence again. I sing in the darkness, hey. I sing in the darkness, I laugh in the rain, rejoice in your love again. It's your song of freedom, no pretence again. Your spirit, your spirit brings me liberty. Your breath of life sets me free. Jesus, so love me high. Gives me reason to run, express rejoice. This song you give me, Lord, will bless your holy name. Jesus, amen. Jesus, I'll dance before your throne. In this heavenly sound to you alone. This song you give me, Lord, will bless your holy name. We worship you, Jesus. Come on, church, you sing with us. The song in my heart. The song in my heart, the song in my soul, the song I was born to sing. It's your song of freedom, no pretence again. I sing in the darkness. I sing in the darkness, I laugh in the rain, rejoice in your love again. It's your song of freedom, no pretence again. Your spirit, your spirit brings me liberty. Your breath of life sets me free. Jesus, your love lifts me high. Gives me reason to run, express rejoice. This song you give me, Lord, will bless your holy name. Jesus, amen. Jesus, I'll dance before your throne. In this heavenly sound to you alone. This song you give me, Lord, will bless your holy name. Jesus, amen. Jesus, I'll dance before your throne. In this heavenly sound to you alone. This song you give me, Lord, will bless your holy name. Jesus, amen. Jesus, I'll dance before your throne. In this heavenly sound to you alone. This song you give me, Lord, will bless your holy name. Come on, church, you sing Māʻoniʻoni. You're holy in this place. on, let's sing together. Jesus is the Lamb. Jesus is the Lamb. Jesus is the Lamb. Jesus is the Lamb. Righteous is the Lamb. Righteous is the Lamb. Righteous is the Lamb. Amen. ʻIo, ʻoku ke māʻoniʻoni, māʻoniʻoni, māʻoniʻoni ʻe Sihova. Mau tuku ke mau fakamoʻoni, lotolotonga ho Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIkai ha ʻOtua ke fakatatau ai. You are the only God. There's no one but Jehovah. Mau tuʻu ʻi ho ʻao ʻEiki ke mau fakamoʻoni. Ko koe homau fakahikihiki. Koe, taau ke maʻu ai e ngeia mo e langi. You deserve, God, to receive the glory and the honor from your people. We are willing to sacrifice our life to worship you. Let your spirit lead us, guide us. In Jesus' mighty name we pray. Amen. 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 Kole pē ke mou meʻa ki lalo, you may be seated. Thank you. So, ʻI he taimi ko eni te tau hoko atu ki hono tāpuakiʻi ʻo e pēpē. We are going to do dedication this child, of this dear son or grandson, granddaughter, I mean. Setson. May I invite Ine and husband to come forth. It's so good to be in the family of the Lord. It's so good to be in the family of the Lord. It's so good to be in the everlasting family of the Lord. It's so good to be in the family of the Lord. Ko e meʻa lelei ke kau ʻi he fāmili ʻo e ʻEiki. Ko e meʻa lelei ke kau ʻi he fāmili ʻo e ʻEiki. Ko e meʻa lelei ke kau ʻi he fāmili taʻengata ʻo e ʻEiki. Ko e meʻa lelei ke kau ʻi he fāmili ʻo e ʻEiki. As we believe, we don't baptize the babies. Yes. We believe in them growing up to become an adult, so they can believe and have faith in God before they go through water baptism. What we're doing for a child like this granddaughter, a daughter today, we just dedicate her to the Lord. Amen. ʻA ia ʻoku tau fakatapui pē ia, ʻikai ke tau papitaiso ia, he ko hono ʻuhinga ʻoku teʻeki ke ne aʻusia ke ne tui mo falala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku tau toki papitaiso ai kitautolu, ʻo tau fakameʻa-ngoto kitautolu, ko e tanu e tangata motuʻa, kae fokotuʻu hake ko e tangata foʻou. Ko hono ʻuhinga ia. ʻI he tohi ʻa Maʻake, the book of Mark, 10, verses 13 and 14, it tells us here, people were bringing little children to Jesus for him to place his hands on them. But the disciples rebuked them. When Jesus saw this, he was indignant, ʻo tuputāmaki pe naʻe ʻita lahi ʻaupito. He said to them, "Let the little children come to me, and do not hinder them, for the kingdom of God belongs to such as these." He ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku taau ia mo kinautolu ko eni. Manatuʻi ʻoku nau kei loto maʻa. Teʻeki ke nau tupu ke nau ʻilo ʻa e ʻuli mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻo e maama ko eni. Truly, I tell you, anyone who will not receive the kingdom of God like little child, like Mercy today, will never enter it. Heʻikai ke hū ia ki ai. And he took the children in his arms, placed his hands on them, and blessed them. Pea naʻa ne fua ia ʻi hono uma, ʻo ne hilifaki hono nima pea ne tāpuakiʻi ia. And to Ine and the husband, that is your responsibility to raise Mercy. Let me try to pronounce Mercy name first. Syria, Mercy, Genevieve, Teheura, and Noah. Amen. Close enough? Your responsible is to bring her up according to the word of God. Jesus loved the little children because of the pure heart the kind of, he compare those who are free in the Lord for them. Amen. And we are so glad that he reminds us in the Old Testament, he reminds us in Deuteronomy chapter 6 there, that when the children of Israel were departing Egypt, taimi ko ē naʻe mavahe mai ai e fānau ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite, naʻe fekauʻi, naʻe ʻi ai e fekau naʻe tuku moʻo kinautolu, a command for them. And give it to Moses to teach them and to remind them to trust in him who brought them out of Egypt. Ke nau maʻu e falala kakato kiate ia ko ia naʻa ne hanga ʻo ʻomai kinautolu mei ʻIsipite. So that your children and their children after them may fear the Lord your God. Ke hokohoko pehē ʻa hono paasi ko ia ʻo e manavahē ʻOtua. Hangē ko ia ʻi he ʻaho ni. Naʻe manavahē ʻOtua Nama mo Tiola, ʻuhinga ia ko eni ko e manavahē ʻOtua ia ʻa ʻIne, pea mo hono husepāniti, ko hono ʻuhinga ke na hokohoko pehē. Continue on the teaching and raise her up in the Lord according to his will and his purpose. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau hanga ai pē ʻo tāpuakiʻi ia, ko hono ʻuhinga, he ʻoku teʻeki ai ke Maʻu ʻe Mercy ʻa e tui, ke ne hoko fuʻu lahi pea ne toki tali ʻa Sīsū moʻoni ki loto. Ko kitautolu ia, tau ʻosi maʻu. Pea ko e konga ia, and also a commitment for them to raise him, to raise her up and to teach her whatever the things that she needs, need to be encouraged from the Word of God. The love and nurture and whatever they do, they need to maintain their focus on her for her well-being. Heavenly Father, we thank you for this wonderful moment, Father God. It's his granddaughter. And we dedicate her life to you according to your purpose and your will. Let her grow up to be an Anna or Hannah. He was fear you, Lord, seeking you, going through problems and hard time, but they still maintain their love for you, Father. We bring her unto your love. Overwhelm her and cover her. This beautiful, lovely granddaughter. Let grandpa and grandma and the rest of the family stand together in raising her up according to your will and your purpose. Let your Holy Spirit dwell in her life, in her upbringing. Protect her from sickness and all the disease, Father God, that we face daily in our generation. We ask all this in your mighty name, we pray. Amen and amen. Let's give a hand to the Lord. Te tau hoko atu ai pē ki heʻetau communion ni. Fakaafeʻi e Elder ke haʻu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Te tau ʻā ki pasipasi. ʻOku ou kole pē ki he ʻasa ke ne, na kātaki pē ʻo tufutufu atu ʻetau mā mo ʻetau uaine, kātaki. Fakamālō lahi ki he ʻOtua ko e ʻuhinga ko e taimi fakaʻofoʻofa pehē ni. ʻĒmeni. Tau ʻā ka ne hū pea hangē ʻoku ngalo. Tau toki vakavakai fakataʻu mei ko e fakakaukau. Ko e ʻaho ʻuluaki eni ʻo Mē eni. Fakafetaʻi maʻu ki he ʻEiki. Neongo ai pē ngaahi meʻa naʻa tau fou mai ai, ka tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, tau kei mānava moʻui ko e ʻofa pē ʻa e ʻOtua. Neongo ko e hā e motuʻa pea kei iiki fakanelamea ko tau. Kamata ke ketu mo tau sio, kuo kamata ke palai, ka ʻoku tuku e mati sioʻata ʻi ʻapi ko. ʻOku ou loto pē ke u ʻai pē ke u kātaki pē. Naʻa sio mai Nela ʻoku ou lau mati sioʻata. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Te u ʻai pē kiʻi folofola, te u lau pē kiʻi foʻi veesi pē, taha pē nai pe ua. Ko e fakalotolahi pē maʻatautolu ʻi he ʻohomohe, ʻi heʻetau sākalamēniti he ʻaho ko eni. 1 Kolinitō vahe 10, ʻoku ou fie fakamamafa pē ʻi he veesi hono 17, ka ʻoku ou fie lave ʻi he veesi 14 pē, ʻi he ʻuhinga ʻa Paula, naʻa hoko pē ko e tāpuaki mo e fakaʻaiʻai kiate kitautolu. ʻI he veesi 17 pehē, pea koeʻuhi ʻoku taha pē ʻa e foʻi mā, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko kitautolu, ko e tokolahi, ko e sino pē taha, he ʻoku tau ʻinasi fakataha ʻi he foʻi mā pē taha ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e lave ʻa Paula ko eni, mei he veesi 14 ia ki he veesi 22. Ko ʻene tuhu ko e ngaahi feilaulau ko ē ki he ʻaitoli. Pea mo e tēpile ʻo e ʻohomohe. Pea ʻoku fakamamafa ʻi heʻeku meʻa ʻoku ou fie kiʻi vahevahe nounou ki ai ʻi he efiafi ko eni. He ʻoku hanga ʻe Paula ʻo fakamamafaʻi mai. Ko e foʻi mā pē taha. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻetau lava atu ko ē ki he mali, hangē ko e mali ko ena, Sione Maʻake. Ko ʻetau ʻalu atu ki ai tēpile. ʻOku ʻi ai ʻetau fanga kiʻi foʻi mā, tau takitaha pē. Naʻe ʻikai ke hanga ʻe Sīsū ia ʻo ʻange ke nau takitaha ha foʻi mā. Naʻe toʻo pē ʻe Sīsū e foʻi mā ʻe taha pea ne pakipaki. Ia ʻange. Ko e ʻuhinga, ko au ko Sīsū, ko e pehē ʻe Sīsū, ko au pē. Ko e foʻi mā pē au ʻe momosi, ko e ʻuhinga pē ke moʻui ai, ke mou moʻui kātoa ai. Foʻi mā pē taha, ka ko tautolu kotoa. Tau kai pē foʻi mā ʻe taha. Fakafetaʻi he talamai veesi 14 ʻe Paula ia. Mou hola moutolu ia. Hola, ke mou. ʻOku sai e meʻa fakapapālangi pē, therefore, dear friend, flee from idolatry. Mou hola mei ai. Kapau pē te mou pehē ko e hā nai e ʻaitoli. Ko e ʻaitoli, ko e ʻai pē ha meʻa ʻoku ke ʻofa ange koe ai ʻo lahi he ʻOtua, ko e ʻaitoli. Ko e taimi tau haʻu tautolu. Hangē ʻoku tau haʻu tautolu pea tau mamae, hangē ʻoku tau ʻofa ange tautolu he silini ʻi he ʻOtua. Ko e taimi ʻoku tau ʻofa ange tautolu ia, tau ngaahi mali. ʻAlu e ʻofa ia fuʻu lahi, pea ko e meʻa pē ʻoku ou pehē atu ko e mali ke fai, ʻalu ai pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIkai, he ʻikai ke tau ʻofa ʻi ha meʻa ke toe lahi ange ia ʻi he ʻOtua. Kapau pē ʻoku ʻi ai ha meʻa he ʻaho ni, ʻamanaki ke tau maʻu mei he sino tapu ʻo Kalaisi pea mo hono taʻataʻa. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke ʻiloʻi hifo he ʻaho ni, ʻoku faʻa lahi ange hoʻo tokanga ʻaʻau ki ai mo hoʻo ʻofa ʻi he ʻOtua, mahino kia koe ko e ʻaitoli. Ko ʻetau fānau lava pē taimi ni ke hoko ko e ʻaitoli. Ka ʻoku fakamamafa mai ʻa Paula. ʻOua. Ko e foʻi mā pē taha te mou kai ai. Ka ko hoʻomou kai ko e foʻi mā ko ia, ʻoku fiemaʻu leva ke mou uouangataha. Unity. Fakafetaʻi ʻuhinga. Ko e fakafehuʻi ia siasi. Kapau tau kai e foʻi mā ʻe taha. Hā nai e meʻa ʻoku ʻikai ke tau uouangataha. Ngaahi taimi tau, kapau tau ō mai tau kai pē mei he sino ʻo Kalaisi pea mo tau inu mo hono toto. Hā nai e meʻa ʻoku tau kei fetaʻemahinoʻaki. Kae ʻikai ke tau uouangataha. Ko e meʻa ʻoku talamai ʻe Paula. Unity. Ko e meʻa lelei siasi. Tau feʻofoʻofani. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ke tau, kapau tau sio ka tau toko ʻoku meʻa hifo. ʻE ʻofa atu. Ka ka meʻa lahi. Tau fetokoniʻaki, fefakaʻaiʻaiʻaki. Ko e moʻui ia ʻa e kakai ʻoku nau kai pē mei he foʻi mā ʻe taha. Ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻaho ni, ʻoku ou kole ke mou meʻa ki ʻolunga. Tau fakamanatu he ʻaho ni. ʻA hono sino naʻe pakipaki. Naʻe pakipaki hono sino. Ko e ʻuhinga pē ko koe mo au. Ko e taimi ʻoku ou faʻa fakakaukau. Taki mai pea tā pehē. Hoka ʻaki e meʻa hono ʻulu, kalauni talatala. Ko e ʻuhinga pē ko au, mo koe he ʻaho ni. ʻOku ou faʻa fakakaukau he taimi lahi. Ko hai au. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ko e foʻi mā, ko e foʻi mā te tau pakipaki ai. Ko e ʻuhinga ke tau lave ai ʻi he anga tuʻutuʻusi ai hotau anga fakatangata, e ngaahi ʻaitoli ʻoku tau tauhi ki ai. Kapau pē ʻoku ʻi ai ha ngaahi ʻaitoli, hanga ʻo liʻaki ia. Ko e ʻaho eni ke tau ngāue uouangataha, unity pē, ke fai e ngāue ʻa e ʻOtua ke langilangiʻia pē ʻene Tamai mo hono ʻAlo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau lotu. ʻA Tamai, mau fakamālō kiate koe. Mau fiefia ʻEiki ko e mau fai pē eni ko e fakamanatu pē koe. Fakamanatu naʻe momosi ho sino, ko koe pē ko e foʻi mā pē taha mau pakipaki ai. Mau kai ia ke mau uouangataha pē ai homau ngaahi loto, mau feʻofoʻofani, mau ngāue fakataha, ʻoua te mau fesiosiofaki. ʻOua naʻa ha meʻa he māmani ko eni ke ne hanga ʻo toʻo ʻemau ʻofa, ʻo toe lahi ange ʻia koe. Fakamolemoleʻi kimautolu ʻEiki, ka ʻoku ʻi ai ha taimi mau tōnounou heʻemau ʻofa, tōnounou he ngaahi faianga ʻoku mau fai ʻaki e ngāue ʻa e ʻAfiona. Fakamolemoleʻi kimautolu. Tāpuekina kimautolu he ʻaho ni, ʻamanaki ke mau kai mei ho sino mo mau inu mei ho toto. Tāpuekina ʻemau ngaahi moʻui ʻEiki. Fakamonūʻia kimautolu. Ka ha ngaahi mahaki fakasino, hanga ʻo toʻo ia ʻEiki meiate kimautolu. Vete ange ia ʻEiki. Vete ange ngaahi meʻa kotoa pē ʻEiki meiate kimautolu. Ke mau tauʻatāina ʻi he ʻamanaki ke mau kai mei ho sino mo mau inu mei ho taʻataʻa. Mau kole kātoa ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke tau maʻu fakataha e mā pea mo e uaine. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOsi pē pea kātaki pē ʻo paasi pē ki he tafaʻaki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Lolotonga ʻetau kei fakamamaʻo ʻetau tokanga ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e feilaulau naʻe fai maʻa kitautolu he kolosi. Fakaʻamu ke vahevahe nounou pē maʻa kitautolu e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ke fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. I'd like to give all reverence and respect to the presence of God. Tapu ki he faifekau. Also to the pastor. Kae ʻumaʻā e poate. And to the board. Fakatapu foki kia Lualala pehē ki he kau tangata. Also to Brother Lualala, Brother Nama. Pehē ki he kau fefine. Also to the ladies. Kae ʻumaʻā e tokotaha kotoa pē ʻoku tau kaungā fakataha ʻi he efiafi ko eni. With everyone who we are joined here tonight. Ke fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. So we can share the word of God. Ko e taha ia he meʻa fakafiefia kiate kitautolu. Koeʻuhi ko ʻetau kei maʻu e faingamālie. ʻĒmeni? Mou kei heni pe kuo mou ʻosi teuteu kai falekai mou. Pea, ʻi Falaite, mau fai ʻemau polokalama kofi. Mau tokolahi. We had our coffee club on the Friday. Toko tolu, fakataha mo Iufu. There was only three of us. Nau longolongoaʻa ange ka mau lele mau kofi, pea mau talatalanoa. We were just talking amongst ourselves. Just the three of us at our coffee club. Vahevahe ʻa Lua ki he tokotaha naʻe aʻu hono birthday ʻo taʻu 117, mahalo. And Lua shared about someone who reached their birthday over 100. Pea ko e fakaʻekeʻeke ko ē ʻa e fineʻeiki ko eni. And when they asked the old woman, ko fē taimi fakafiefia taha kiate koe? What was the most joyous time in your life? Talaange he fineʻeiki vaivai, ko e taimi ni, ko e taimi fakafiefia taha kiate au. The lady said, "Now is the most joyous time in my life." ʻOku tau nofo kitautolu ʻo setiseti ha taimi fakafiefia kiate kitautolu. Mahalo pē kau fineʻeiki nau fakakaukau. Ko e uike kahaʻu, ko e Sāpate Faʻē. Next week we celebrate our mothers. Ko eni, ko e ʻaho ni, ko e taimi fakafiefia eni. But now is the time to rejoice. ʻOua te mou fakakaukau ki he uike kahaʻu. Don't worry about next week for the mothers. Naʻa toe lockdown ʻi hotau fonua ka. Otherwise we have another lockdown next week. ʻĒmeni. Kole ke tau vakai ki he folofola he efiafi ni. Let us look to our scripture. Nehemaia, vahe ko ia hono 2. The book of Nehemiah, chapter 2. Veesi hono 17 mo e 18, ʻoku ou fakaʻamu ke u lau pē maʻa kitautolu. Verse 17 and verse 18. Ke fai meʻa ki poupou, nounou pē maʻa kitautolu he efiafi ni. Kapau te ke maʻu ʻa Nehemaia, ʻeke kia ʻEsela, pe ko fē ʻa Nehemaia. Ko ʻena kaungāʻapi. ʻĒmeni. Vahe 2, veesi ko hono 17 mo e veesi 18, pehē hono fakalea. Pea naʻa ku pehē ai kiate kinautolu, ʻOku mou mamata ki he mamahi ʻoku tau moʻua ai. Koeʻuhi kuo tutu liʻaki pē ʻa Selusalema, pea kuo tuku hono ngaahi matapā ʻaki ʻa e afi. Haʻu ke tau langa hake ʻa e ʻamaka ʻo Selusalema, koeʻuhi ke ʻoua naʻa tau kei hoko ko e lumaʻanga. Pea ne toki tala kiate kinautolu ʻa e nima ʻo hoku ʻOtua, ʻa ia naʻe hili lelei kiate au, pea mo e ngaahi lea ʻa e tuʻi foki, ʻa ia naʻa ne lea kiate au. Pea naʻa nau pehē, Ke tau tuʻu hake ʻo langa, pea langa. Ko ia naʻa nau fakamālohiʻi honau nima ki he ngāue lelei ni. ʻI he veesi ko ē hono 17, ʻoku ou fakaʻamu ke toʻo mai e kiʻi konga, palakalafi kimui, ʻoku pehē hono fakalea. Ke hoko ia ko e kaveinga pe ko e poupou ke fakamaʻunga ki ai ʻetau tokanga he efiafi ni. Haʻu ke tau langa hake ʻa e ʻamaka ʻo Selusalema. Come, let us build up the wall of Jerusalem. Ke tau lotu. ʻOtua, mau fakamālō atu ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi homau laumālie koeʻuhi ke mau tauhi ki he ʻOtua ʻoku kei fanongo mai kiate kimautolu. Neongo naʻe fakamovetevete kimautolu he māmani ko eni, mau fai homau loto, ʻemau fili, mo e anga ʻemau fakakaukau. ʻE fakafetaʻi, naʻa ke tali kimautolu ke mau haʻu koeʻuhi ko homau fakatomala, ke mau ʻunuʻunu mai ki he ʻAfiona, hangē ko e kaveinga ʻo e efiafi ko eni, ke mau langa hake ʻa e ʻamaka ʻo Selusalema. ʻIkai ngata ai, ko e ʻamaka fakalaumālie, ke malu ai homau siasi, ke malu ai homau fāmili, ke malu ai e fonua, ʻe ʻOtua. Pea ʻoku mau fakamālō ai ki he ʻAfiona. Tokoni mai kiate au, ʻOtua, ko e efu pē au ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona. ʻOku ou fiemaʻu lahi e pani mo ho Laumālie ki he folofola. Tuku homau loto ke mau fakaʻatā pē ki he folofola ʻa e ʻAfiona, he kuo ʻosi tāpuakiʻi he ʻAfiona ʻe hoʻo folofola. Ka ko kimautolu, ʻe ʻOtua, ʻoku mau ʻunu mai ki he ʻAfiona. Ko ʻemau ʻamanaki ia ki he ʻAfiona, hoʻo tāpuaki, fakamonūʻia. ʻE tuku ke langilangiʻia pē ho huafa. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Hangē ko e kaveinga ʻo e efiafi ko eni, ʻoku ou tui ʻoku faingofua pē ki he tokotaha kotoa pē. Just like the theme I have for us tonight. Ko e kaveinga ke tau toe langa hake ʻa e ʻamaka ʻo Selusalema. So let us build up the wall of Jerusalem. Talanoa mālie ki he tangata ko Nehemaia. This is a good story for the prophet Nehemiah. Koeʻuhi ko e tangata naʻe nofo he fale ʻo e tuʻi. Because Nehemiah was someone who stayed in the place of the king. Pea ke talanoa ko ē ki he hisitōlia ʻo Nehemaia, te ke toki ʻalu koe ʻo kumi ki ai. Ko e tangata ʻiloa ē pea naʻe māʻolunga he puleʻanga. If you read up the history of Nehemiah, Ka ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomai e fakakaukau ko ē ʻa Nehemaia ʻi he efiafi ni. And so we think Talamai naʻe nofo ʻa Nehemaia hoko ko e tangata ngaohi inu pe ko e huʻu inu ʻa e tuʻi. Nehemiah was a cupbearer for the king. Pea fai atu hono fakaʻauha ko ē ʻo Selusalema, mo e holoki hono ʻā pea ʻalu atu hono fāmili pe ko hono fakatokoua. Pea nau talanoa ki he fonua. And they were talking about Jerusalem. Mo e moveuveu lahi kuo hoko he fonua. In how it was destroyed. Talamai ʻe he folofola ko eni naʻe And so this word says mamahi e loto ʻo Nehemaia. that Nehemiah's heart was Mamahi hono loto pea nofo fakakaukau ki Selusalema mo hono ngaahi ʻā. Because he thought about Jerusalem and its wall. Naʻe tuku leva ʻi hono loto e fakakaukau ko eni pea ne lotu kole ki he ʻOtua, ʻE ʻOtua, And so he asked God, ke ke hanga ʻo fakamolemoleʻi au. Forgive me, Lord. ʻOua naʻa ke tafoki ho fofonga meiate au. Do not turn your face away from me, Lord. Ka ke tokoni mai, he naʻe lotu mo ʻaukai. But that you give me help. Koeʻuhi ko ʻene fakaʻamu, ko ʻene fakaʻānaua hono loto ke foki ʻo langa e ʻā ʻo Selusalema. That he could rebuild the wall. Ka koeʻuhi ko ʻene fiemaʻu e tokoni ʻa e ʻOtua. So he needed God's help. Koeʻuhi naʻe nofo e tangata pea sio ki he maumau mo e ngāue ʻa e fili ki he fāmili pe ko e siasi ki Selusalema. Nehemiah saw everything that was going on. Pea ne fakakaukau ke langa e ʻā. And he thought to himself, I want to rebuild the wall. Ka ʻoku ou sio ʻi he efiafi ni, ʻomai e fakakaukau ko eni kiate kitautolu. And we see tonight what is brought to us through scripture. ʻOku tuʻunga ʻa e langa ʻa e ʻā mei haʻate fakakaukau ke maluʻi ha faʻahinga meʻa. When you want to rebuild a wall, you want to protect something. Kapau te tau ʻomai ke mahino ange ʻia tautolu ʻi Tonga. Ko ʻetau nofo ko ē hotau ngaahi ʻapi, tau kosi pea tō ʻetau fanga kiʻi ngoue. Pea ʻoku haʻu mai pē fanga puaka hūfanga he fakatapu ʻo hua e ngoue. The pigs just come into your plants. Pea ko ʻetau meʻa ko ē ʻe fai, ko ʻetau fakakaukau ke langa ha kiʻi ʻā ke malu ai ʻa e ngoue pe ko e ʻapi. So we think to ourselves to build a pen for the pigs. Pea ko ʻetau langa e ʻā, koeʻuhi ko e taumuʻa ke maluʻi. So rebuilding a wall, it's meaning to protect our houses. Naʻe nofo ʻa Nehemaia pea tuku e mafasia ko ia hono loto ki Selusalema. So Nehemiah thought to himself for Jerusalem. Ne lotu ʻo kole ki he ʻOtua, ʻOtua, He prayed to God and asked. Naʻa ke lea kia Mōsese, te ke fakamovetevete kimautolu ʻi māmani. He said, You said to Moses, Ka koeʻuhi te mau fakatomala pea te mau foki mai ke langa e ʻā Selusalema. He said for us to repent and return to you, God. Ka ʻoku ou ʻomai he efiafi ko eni kaungā Kalisitiane kiate kitautolu. And tonight, Christians, I tell you, Ko e pole pē ia mo e fakalotolahi. Koeʻuhi, he ko e ʻaho ni ko e kuonga eni ia ʻo e laumālie. Because today we are living in the times of spirit. Naʻe fai e fetauʻaki pea takitaha langa hono ʻā ke malu ai e fonua. Yesterday, we would just build our own walls. Ka ko e ʻaho ni ʻoku faingataʻa pea ʻoku fakalolomā he ko e laumālie ʻo e tēvolo. But because the spirit of the devil is walking around. ʻOku hoko mai ia ke ne hanga ʻo veuveuki Ha siasi, ha fāmili ʻoku ʻikai ke malu ʻa e ʻā ko ē ʻoku nau langa. Spirit, the evil spirit is looking around to Ka ʻoku hangē ko e talanoa ko eni ʻa Nehemaia, talamai, naʻe lotu ʻa Nehemaia pea ne kole ki he tuʻi, tuʻi. Nehemiah asked the king. ʻIkai te ke kole ki he tuʻi. He did not ask the king. Tufa inu. Vakai mai tuʻi ia ʻoku kehe hono fofonga. Hangē ʻoku meimei puke, ko ā pe ʻoku taʻelata, pe ʻoku taʻeoli ia he nofo. Talaange he tuʻi, ko e hā e meʻa ʻoku hoko kia koe? So the king asked Nehemiah, "What is wrong?" Tangata fiefia koe, ko e ke faʻa mata pehē, fakamata pehē. The king knew something was on Nehemiah's heart. Talaange ʻe Nehemaia, tuʻi. Nehemiah said, "King, ke monūʻia pea ke moʻui fuoloa. You are blessed, you live long. ʻOku ou fakaʻamu ke foki ʻo langa e ʻā ʻo Selusalema." I want to return and build the wall of Jerusalem. Talaange he tuʻi, And the king said to Nehemiah, Foki ʻo langa e ʻā ʻo Selusalema. Go back and build the wall. Ko e meʻa mālie, koeʻuhi he naʻe lotu mo ne kole ki he ʻOtua ha founga. But Nehemiah asked God for the right way. ʻOku ou fakakaukau ki he moʻoni ko eni kapau ʻe holo hotau falelotu ni. If our hall was, our church was to think, if we would rebuild, it is a very big job. ʻE tau ō mai ʻo fakamaau e veve, pea tau holoki, toe ngaohi foʻou. We will come and build again. ʻAve ki he veve kae toe fai hono fokotuʻutuʻu foʻou. Throw out what is wrong and set up again. Ka tau sio ki he loto toʻa e tangata he naʻe falala ki he ʻOtua. But we see Nehemiah's heart, he relied on God. Falala ki he ʻOtua pea ne kole, ʻOtua, foaki mai e mālohi. Nehemiah asked God for strength. ʻIkai ngata heʻene foaki he ʻOtua e mālohi, toe hanga he ʻOtua ʻo fakaʻatā ʻa e tuʻi ko eni. God not only gave him strength, but God let the king give to Nehemiah what he needed. Kole he tangata e tohi fakangofua ki he meʻa kotoa pē te ne Whatever Nehemiah needed, the king gave. Mahino mai kia tautolu ko e tangata ia naʻe poto. Remember, kole ʻa e ngaahi tohi. He kuo ne ʻosi ʻilo foki naʻe lotu ki he ʻOtua. Pea kuo ne ʻilo ia e taumuʻa e fili. Kuo nau nofo mai ʻa e fili ia ke fakafeʻātungia e langa e ʻā ʻo Selusalema. ʻIkai ke loto e fili ia ke toe tupulaki e langa hake e ʻā ʻo Selusalema. Telia naʻa maau e faaitaha e kakai ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Talamai naʻa ne kole ki he tuʻi ʻa e ngaahi tohi fakangofua, mo e ngaahi pota ʻakau, mo e ngaahi maka. ʻĒmeni. Pea ne hanga ʻo kole ki he tuʻi ha kau tangata poto ʻi he tufunga. He asked for builders. Ne hanga he tuʻi ʻo fakaʻatā. And the king gave him builders. Ka tau sio ki he moʻoni ko eni, ʻa e mahuʻinga ko ē ʻetau fakafanongo ki he ʻOtua. We see the truth of how important it is to hear and listen to God. Taimi lahi ʻoku tau fakakaukau ʻoku faingofua. ʻE faingofua kapau ko ʻetau haʻu ko eni ke langa foʻou. It's only easy if we come to rebuild. Kuo ʻosi maau pea toka lelei. Ka koeʻuhi ko ʻetau sio ki he faingataʻa ko eni ʻo e langa ʻo e ʻā ʻo Selusalema, he naʻe veuveuki ia taumaiā ko ha kiʻi ʻā ko eni ʻoku mita pē 100. It wasn't just a small wall, but it was a big wall that protected Jerusalem. Fakakaukau ko e ʻā kolo ʻo Selusalema ko e fonua lahi. Ko e ngāue lahi. He ko e ʻā ke malu, ke ʻoua pē naʻa ʻi ai ha taimi ʻe holo ai, koeʻuhi ko e sio ki he fili. So Nehemiah wanted to rebuild so that it wouldn't be destroyed again. Ka tau sio ki he angaʻofa ʻa e ʻOtua ki he tangata ʻoku fakafalala. You see how God loves those who rely on him. Talamai naʻe hoko atu e tamaioʻeiki ʻo fai ʻene langa. That Nehemiah was able to build the wall. Ne uki ʻa e kakai ke fai e langa. Ka tau sio ki he ngāue ʻa e ʻOtua. And the people who helped him, we see the work of God. Talamai naʻe ʻalu atu e tokotaha ko eni ʻo poʻuli pea heka ki heʻene kiʻi hoosi, pe ko ʻene kiʻi tongikī. Luelue holo ʻi Selusalema, he poʻuli. And there's a man walking in the night, Ne hanga ʻo mākaʻi pea ne tāketiʻi e maumau ʻo Selusalema, kae toki kamata ʻene ngāue. Talamai naʻa ne kamata ko e ngāue naʻa nau faaitaha ʻaupito. And so when they began rebuilding, they were all together. Talamai ko e kāinga mo e ngaahi haʻa ko ē he fonua, naʻa nau ala nima kinautolu. Villages who came to help. ʻIkai ke toe hela ia hono uki, ē? ʻĒmeni. Hangē ko tautolu. Just like us. Uki mai ka tau toutou pīkoi. Uki mai ka tau hanga ke tau kiʻi fakaʻaluma he taimi ʻe taha. Tau sio ki he ala ʻa e ʻOtua. Tau sio ki he ngāue ko ē ʻa e ʻOtua he tangata ʻoku falala kiate ia. Talamai, naʻe hanga he ʻOtua ia ʻo fakaʻai e loto e kakai. Nau langa kinautolu faingofua. ʻOsi atu e foʻi palaʻā ia ko ē, ʻosi hoko hake haʻa ia ko ē, hoko atu. ʻEnau ngāue, ko ʻenau langa hake ʻa Selusalema. ʻAho ni ko koe mo au ʻoku ui he ʻOtua ke tau haʻu ke langa ʻa Selusalema. Let us rebuild together. Ko koe mo au ʻoku ui mai he ʻOtua ke tau haʻu ke langa ʻa Selusalema. Kāinga, ko ʻetau haʻu ki he ʻEiki, ke tau maʻu e moʻui. Ka kapau te tau sio ki he tangata ko eni, naʻe ʻikai ke nofo ia ʻo sio ki he fuʻu faingataʻa ko ē ʻe fekuki mo ia he ngaahi ʻā. Nehemiah did not worry about how much it would cost. He ko e holo ʻa e ʻā pea moveuveu, ko e fuʻu ngāue lahi. Ka naʻe sio ia ki he totongi. Ka naʻe ʻamanaki ia ki he mālohi mei he ʻOtua. Talamai ko e langa ko eni pea ne hanga ʻo talaange ki he kakai, ko ʻetau langa e ʻā ke malu hotau fonua. ʻIkai ngata heʻetau malu, malu ai ʻetau fānau mo hotau fanga mokopuna. Protect our families, our children. Ko e taumuʻa ia e langa e ʻā ʻo Selusalema. That's why we want to rebuild the wall. Ka tau sio ki he moʻoni ko ia he ʻaho ni. So we see the truth today. Ko e kuonga ni ʻo e Laumālie, ko e kuonga ni ʻoku Ko e fili ia ko e tēvolo. Talamai he folofola he ʻikai ko ʻetau tau fangatua mo e kakano mo e toto. He ʻaho ni. Ko e ʻaho ni ʻoku ʻi ai ʻa e nāunau pe ko e koloa langa mahuʻinga ia ʻoku fakaʻamu ke maʻu he tangata. Amen. There are many things a man seeks for in this life. ʻAho ni kapau te tau haʻu ʻo maʻu ʻa e nāunau langa ko ia. And if we want to come, ʻIkai ke faʻa ueʻi kitautolu. Talaange ʻe Sīsū And Jesus said to his disciples, Fakaʻamu pē ke tau sio ki ai. ʻO Mātiu vahe ko ia hono 16. Matthew chapter 16. Hoko ʻa Sīsū ki he potu Sesalia ʻi Filipai pea fehuʻi ia ki heʻene kau ako ʻo pehē, ʻOku pehē ʻe he kakai ko hai au, ko e Foha ʻo e Tangata? Naʻa nau pehē, ʻOku lea e niʻihi ia ko Sione Papitaiso. ʻO pehē e niʻihi ia ko ʻIlaisiā. Pehē e niʻihi ia ko Selemaia, pea pehē e taha ko e kau palōfita. Pea pehē ange ʻe Sīsū kiate kinautolu, Ka ʻoku pehē ʻe kimoutolu ko hai au? Pea lea ʻa Saimone Pita ʻo pehē ange, Ko koe ko e Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Pea talaange ʻe Sīsū, pea lea ʻa Sīsū ʻo pehē ange kiate ia, Saimone Pāsona, ʻoku ke monūʻia, he naʻe ʻikai fakahā ia kiate koe ʻe he kakano mo e toto, ka ko ʻeku Tamai ʻoku ʻi he langi. Pea ʻoku ou tala atu foki kiate koe, ko Pita koe, pea te u langa hoku siasi ʻi he maka ni, pea ʻikai lavaʻi ia ʻe he ngaahi matapā ʻo Hētesi. ʻAho ni tā ko e maka ia ke langa ʻaki e siasi. That is the rock Ko e maka ia ke langa ʻaki ʻe malu ai e siasi, ʻe malu ai hotau ngaahi fāmili. To protect our families and homes. Ko Sīsū Kalaisi. Talaange ʻe Sīsū, ʻE Pita, te u langa hoku siasi ʻi he maka ni, pea ʻikai lavaʻi ia ʻe Hētesi mo hono ngaahi matapā. I will build my rock church on this rock. Amen. And the gates of hell shall not prevail against it. Tau haʻu ki he ʻEiki he taimi lahi. We come to God a lot of the times. ʻIkai pē ke tau maʻu ʻe kitautolu e tali. We do not have the answer. Tau haʻu kitautolu ki he lotu he taimi lahi mo ʻetau ngaahi faingataʻaʻia. We come to church with our troubles. Tau haʻu pē ʻo pukepuke holo pē. We just hold it into ourselves. Amen. Tau haʻu pē kitautolu ʻo, hangē ko e lau ʻa e motuʻa, tau haʻu pē kitautolu ʻo fingofingo holo pē. We just come and Tau haʻu pē kitautolu ʻo fakamāmāhuʻi holo pē mo hotau loto. We come with our own agendas. ʻIkai ke tau aʻu mai kitautolu ʻo ʻave kia Sīsū. But we do not give it to Jesus. Amen. Kapau te tau haʻu mo hotau ngaahi loto, mo ʻetau fakakaukau ʻo pukepuke pē, talamai ʻe Sīsū ʻi heʻene tohi, ʻene folofola, Haʻu kiate au mo ho mafasia. Jesus said, "Come to me, those who are heavy burdened." ʻAho ni, kapau he ʻikai ke tau maʻu ʻa Sīsū ke langa ʻaki ʻa e malu ʻa hotau ngaahi fāmili. Kāinga, ko e tēvolo ʻoku talamai, ko Hētesi mo hono ngaahi matapā. ʻOku ʻikai ke taha pē ʻa e ʻahiʻahi ʻa Hētesi. Amen. It's not just one trial or test that we go through. Ke ke fakakaukau te u laulau Tohi Tapu pē, sio mai Hētesi. When we read our words, ʻIkai. ʻE siosio mai ʻa Hētesi he tafaʻaki ko ē ʻe taha. The gates of hell sees. Mahalo pē te ne tohi mai he Facebook ʻa Vale fie lotu. ʻE? ʻE tuku ho Tohi Tapu ka ke hanga atu he. Kapau he ʻikai ke tau ʻai ʻa Sīsū ko e maka tuliki ia ki he fāmili. Talamai, he ʻikai ke lavaʻi kitautolu ia ʻe Hētesi mo hono ngaahi matapā. Hades will not prevail against us. ʻAho ni kapau te tau tali ʻa Sīsū, hangē ko e akonaki ʻa Paula ki he kakai Kolinitō. Kāinga, ʻoku ʻikai pē tuku ia ʻeku fakakaukau. He lea ʻa Paula, kāinga, naʻe pekia ʻa Kalaisi maʻa kitautolu. Paul says Christ died for us. Pea kapau leva he ʻikai ke mou tali ʻa Sīsū And if you do not accept Jesus into your lives, ki loto ke mou moʻui, ʻikai pē mole atu e meʻa motuʻa. You cannot lose your old ways. Neongo ko e kiʻi veesi ko eni, ko e talu ʻetau moʻui mai ki he ʻEiki mo ʻetau maʻuloto pea ʻoku tau pehē, Even though this verse we know from the beginning, ke motuʻa he ʻoku tau fai ki ai. Ke motuʻa he ʻoku tau tali Sīsū. Amen. Mahalo pē te mou pehē, ko e taʻu lahi ʻeku lotu, taʻu lahi ʻeku ngāue ki he ʻEiki. Tā koā ia ʻoku teʻeki fai ha tali ʻo Sīsū. But yet you have not. Talamai ʻe Sīsū ia, ʻoku lahi e kakai ʻoku nau ʻunuʻunu mai pē. Jesus said there are many of them. Fakamatala, mo e fakafetaʻi, mo e lea tāpuaki, tā ko ē ʻoku mamaʻo e loto ia mei Kalaisi. But their hearts are far away from God. ʻAho ni, he kapau he ʻikai ke tau ʻai ʻa Sīsū ko e maka ia, ke langa ʻaki ʻa e malu ʻa hotau fāmili. To build the wall for our families. Talamai ko Hētesi ia pe ko e tēvolo. Lahi e ngaahi matapā ia. It's the devil. Naʻa ke tātākete atu pē koe te ke lotulotu taʻe lau Tohi Tapu pē, pea ke fakakaukau te ke malu ai. Do not think that you will be protected. Te ke feinga koe ke tāpuni e matapā ko ē, ʻoku haʻu e tēvolo he matapā ko ē. If the devil cannot come through one door, he will come through another. He ko e tēvolo ia, ʻoku ʻikai ke nofo ia ke pehē ke mohe. The devil does not sleep. ʻA e ʻā ko ē ʻa e ʻOtua ʻa Sīsū ʻo tokangaʻi koe he ʻaho mo e pō. Mo e tēvolo he ʻoku nofonofo pē ia ʻo siosio. The devil is looking for an opportunity to attack us. Ka ʻoku ʻi ai foki e taimi ʻe niʻihi ia, nofo pē tēvolo ia ka tau vaku atu tautolu ki he tēvolo. ʻI ai pē taimi ʻe niʻihi ia ʻoku kiʻi maʻili hake tēvolo, tau toe hila atu ki ai. Ko e hila ki ai ko e ʻikai ke maʻu ʻa Sīsū ki loto ke moʻui. Kāinga, mahalo pē he ʻaho ni, Maybe today, ʻe mahuʻinga kiate kitautolu e langa it's important for us to build ʻo e ʻā ʻo Selusalema. ʻOku ʻikai ko ʻetau langa ha fuʻu ʻā maka. Naʻa tau fakakaukau tau ō uta mai ha ngaahi fuʻu loli maka. Ke langa ha fuʻu ʻā ʻi tuʻa ke malu ai e siasi. ʻE puna mai e tēvolo heka mai e funga ʻā maka. But the devil will come and sit on top. Ko e ʻā he ʻaho ni ʻoku tau fakaʻamu pea ʻoku tau fakaʻānaua ki ai. But today, ko e maka ko eni naʻe talaange he kau Sātusi mo e kau Fālesi kia Pita mo Sione. Ko e toe hā e ongoongo lelei ia ʻoku mou toe fetakai mai ki ai? Like the Pharisees told. Talaange he ongo ākonga, ko e maka ko ē, ko e maka fungani, ko e maka tuliki ia ʻo e ngaahi langa. Naʻa mou hanga ʻo liʻaki, ko Sīsū naʻe pekia he kolosi. He said, Jesus who died on the cross. ʻAho ni kaungā Kalisitiane, today, kapau ʻe ʻi ai ha maka ke langa ʻaki e ʻā ke malu e fāmili, if there's any rock for us to build upon, it is Jesus Christ. Taimi ko ē ʻoku tau tali ʻa Sīsū, when we accept Jesus, ko e meʻa noa pē hoko mai e fakatanga. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke mohe koe ʻo te ke tokanga ki he fakatanga. It's not for you to rest and not be aware. Siasi ʻo e ʻOtua, lotu mo tokanga. Church of God. Amen. Pray. He ko e fononga ia mo e hala ʻoku faingataʻa. Because our journey is long and weary. Telia naʻa ke fakakaukau ke ke lotu mohe. Pea ke haʻu pē, ko e lotu mohe foki ʻoku pehē ni. Ko ʻetau ʻā hake pē tokoto pē he pilo. Mālō Sīsū, pea te mohe kita, ʻā hake he 8. Ko e foʻi mālō Sīsū pē, ʻoku ke ʻilo pē ha meʻa naʻe hoko atu. Taimi ʻe taha tau lau e folofola. Ko ʻetau Facebook pē ha foʻi houa ʻe 5, pea tau sio ki he folofola. Lau pē te ke vaeua e vahe ʻoku te mohe kita. Kae folahi pē fuʻu Tohi Tapu he tafaʻaki. Kāinga, ʻoku ʻikai ko e langa ʻā ia ʻoku fakaʻamu ki ai. That is not the way God wants us to rebuild. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, kāinga. The kingdom of God. Heʻikai maʻu faingofua. It is not easily. Te ke efi Tohi Tapu mai ki he Saione hangē ko au, pea ke fakakaukau te ke maʻu e puleʻanga. Do not think that coming to church with a Bible will save you. Amen. The kingdom of God is only for the brave, the bold. Heʻikai te ke hū haohaoa ha molemole, ko e hangē ko māmani, ko māmani foki ia, ka ʻi ai pē ha kiʻi mavau tanga. Hangē ko e kau tama ko ē naʻe faʻa tō hina he taimi ko ē. ʻAi pē ko e hina sivi pea mono fakafufū atu ha foʻi hina ia fiha ange au. ʻE? ʻE hao pē ia. Ke ʻilo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku sivi he ʻoku talanoa ki ai e folofola. ʻE haka, haka, mo haka koe. Pea te ke hao mai ko e koula haohaoa. Kapau ʻoku ke ʻamanaki ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e ngāue mālohi. The kingdom of God is for those who work strong. Lotu mo tokanga. ʻE? Kapau te tau lotu mohe, mo lotu taʻetokanga, mo taʻekau ʻa Sīsū ʻi he moʻui. If we sleep and do not pray and do not take Hā pē te ke hoko kia koe? ʻE? Jesus to heart, something will happen. ʻOsi ʻilo ko e tali. You already know the answer. Ko e tangata ko ē ʻoku langa e moʻui ʻia Kalaisi. A person who builds their life in Christ, they will stand firm. Talanoa ki he tangata tohi Saame. Neongo e hoko mai e faingataʻa, neongo e hoko mai e palopalema, ka ko e tangata ko ē ʻoku tuʻu maʻu ʻia Sihova, ʻe hangē ia ko e moʻunga ko Saione. ʻE tuʻu maʻu pē ia, neongo e faingataʻa. ʻAho ni kaungā Kalisitiane, tau sio ki he toʻa e tangata ko eni. Foki mai ke langa hake ʻa Selusalema. Foki mai ke langa hake ʻa naʻe maumau pea moveuveu. And how he wanted to rebuild a wall that was destroyed. Ha meʻa moveuveu. Tau fakatātā pē ki he siasi. Kapau he ʻikai ke tau loto taha ʻaki, ke tau langa fakataha e ngāue ki he ʻEiki. Unite together in the work of God. We will be scattered. Te tau fiu hono feingaʻi, ka kapau ʻe ʻikai ke kau ʻa Sīsū ai, te tau mātuku koeʻuhi he ʻoku tau foʻi. We will give up because we will quit. Ko ʻetau foʻi ko e ʻikai ke mai ʻa Sīsū ke hoko ko e pou tuliki ʻi he ngaahi maka. Because Jesus is not the cornerstone. Ko Sīsū ko e maka tuliki. Talanoa pē ki ai. Jesus is the cornerstone. Ko e maka tuliki ia, ko e maka fungani ia. ʻE lava pē ia ke ne hanga ʻo puke mai ha faʻahinga maka pē. ʻĒmeni. Ko māmani ia kapau ko e lahi e ngaahi maka kehekehe ʻi ʻAositelēlia. Maka ʻoneʻone, mo e maka lanu pulū. Kapau ʻe langa fakataha e maka ʻoneʻone mo e lanu pulū, ʻe movete e maka ʻoneʻone. If you build upon these rocks, you will fall. Ka ko Sīsū talamai ko e maka tuliki ia naʻe liʻaki ʻe he kau tufunga. Talamai ko e maka tuliki naʻe liʻaki ʻe he kau tufunga. Ko ia eni ʻoku tau moʻui ai. ʻAho ni ko Sīsū. Ko e tali ki he moʻui. ʻAho ni ko Sīsū, ko ia ʻe malu ai ho fāmili. Tatau ai pē ia ko e hā ha mālohi. Taimi lahi ʻoku tau fakakaukau ki he meʻa ko eni. Tau haʻu ki he ʻEiki mo ʻetau faʻahinga fakakaukau. Tau haʻu ki he ʻEiki mo ʻetau faʻahinga loto. We come to God with our own agendas and our own hearts. Koeʻuhi pē ko e sio mai e tangata kiate kitautolu. Because of what man says to us. Tau fakahāhā he taimi lahi. Ka taumaiā ke tau ʻilo. Hangē ko e loto ʻo e tangata ko eni. Tangata naʻe nofo tuʻumālie pē he palasi ʻo e tuʻi. Tau tui naʻe ʻinasi he ngaahi faingamālie. Pea nofonofo pē he palasi ʻo huʻi inu. Kapau ko e uaine ʻa e tuʻi, tau pehē, ʻikai ke inu foki ʻa e tuʻi he uaine ko ē, tola ʻe 19 mo tola. ʻOku inu pē ia he mamafa taha ko ē uaine. Naʻe ʻinasi e tangata ia ko eni ai. He ko ia naʻa ne huʻi. This was Nehemiah's job in being the cupbearer for the king. Tangata ko ē ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, tangata ko ē ʻoku ne fakaʻamu ke malu hono fāmili mei he faingataʻa. Talamai ʻoku ne siʻaki ʻe ia ʻa e meʻa ko ē naʻe ʻofa ai. Talamai naʻa ne siʻaki ʻe ia e faingamālie mo e fiemālie, kae haʻu ia koeʻuhi ko ʻene ʻofa ki hono fāmili. ʻAho ni kaungā Kalisitiane, mahalo pē, ko e anga pē pehē. Taimi lahi, tau fakafemoʻuekinaʻi kitautolu ʻi he ngaahi meʻa lahi ʻo e moʻui. Ko e moʻui ni ia kuo pau ke pehē. Ke tau ngāue koeʻuhi ko hotau ngaahi fāmili. Ka ke manatu ʻoku talamai ʻe he folofola, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku toe mahuʻinga ange ia. He koeʻuhi, ka lolotonga atu pē hoʻo ngāue lahi, pea ke hiki atu mei māmani, ʻofa pē ke ke tukuange e fiemālie e paʻanga. ʻĒmeni. Let us let go of wanting to earn money. Ki he paʻanga he pangikē, pea toe mali e hoa, toe haʻu e tokotaha kehe ia, ne toe puleʻi e paʻanga. If you remarry, then someone else will come and take over that money. Ki he folofola ʻa e ʻOtua. But let us hold on to the word of God. Nau ʻeva honau ngaahi ʻaho. Ko e fānau ko e lea maʻu pē kiate kinautolu. ʻAlu pē taimi taha. Fakaʻamu pē ke toe foki ki hotau fale. Ka tau, ʻaho ni ʻoku tau ngāue kitautolu mo e Laumālie ʻo e ʻOtua. Mālohi ange ia heʻetau fale. ʻĒmeni? ʻĒmeni. Pea kapau te tau nofo he ʻaho ni ʻo sio ki he anga e fononga, mo e anga ʻetau tauhi ki he ʻOtua. Kapau te tau taʻetokanga ʻi he ngāue ki he ʻEiki, ʻe malava pē ke tau tō. ʻE malava pē ia ke tau tōnounou pe tau ʻauhia pe te tau mole atu ʻi ha faʻahinga fakakaukau pe ko ha faʻahinga taumuʻa. Ka ko e meʻa mahuʻinga taha mo kitautolu he ʻaho ko eni kaungā Kalisitiane, ko Sīsū ko e makatuliki ia. Talamai naʻe tukuange ʻa langi mo hono masani, kae hifo mai ʻo pekia, koeʻuhi ko ʻene ʻofa maʻa kitautolu. ʻA tautolu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau mahuʻinga. We do not have any value or importance. Talamai ni, ko ʻene haʻu ʻo pekia maʻatautolu ke maʻu haʻane koula. Talamai ko hono puleʻanga ʻoku hala ʻaki e koula. Ko e hā e meʻa te tau toe nofo ai ke tau fakavaʻivaʻinga he tauhi mo e muimui ki he ʻEiki? ʻĒmeni. Taimi lahi ʻoku ou faʻa nofo fakakaukau ki he moʻoni ko eni, ʻa e malangaʻi e folofola. Pea taimi lahi ʻoku ou faʻa fakakaukau ki he moʻoni ko eni, tau faʻa haʻu pea tau pehē, mālō muʻa hoʻomou haʻu ʻo fie fanongo ki he folofola. Kau liliu ʻe au ʻo pehē ni, mālō muʻa hono kei malangaʻi mai e folofola ke mau fanongo. ʻĒmeni. ʻAho ni, kapau te tau hanga mahuʻingaʻia he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻikai te ke toe haʻu koe ʻo toutou pīkoi ʻi Saione. ʻIkai te ke toe haʻu koe ʻo pehē, siʻi, kuo tau hela mai ke fanongo ki he malanga. ʻAi ke talamai ki he folofola. Mālō muʻa Sīsū hoʻo kei fakaongo mai e folofola ke mau fanongo. ʻĒmeni. ʻOua te ke hanga ʻo talamai kuo hela mai ki Saione. ʻAi ke ke hanga mahuʻingaʻia. Tau sio ki he lea ʻa e ongo ākonga ki he kau Fālesi mo e meʻa. Ko e maka eni naʻe liʻaki. Ko e maka eni naʻe ʻikai ke hanga ʻe he kau tufunga ʻo fakaʻaongaʻi. Ko ia naʻe pekia, koeʻuhi ka ke hao ai pea hao ai. Fakaʻosi mo kitautolu he ʻaho ko eni. Kāinga, tuku ke ʻomai e maka ko ia ko Sīsū Kalaisi ke langa ʻaki ʻa e malu e fāmili. Be the rock in which you build your house. Ko e maka ko ia ko Sīsū. The rock is Jesus. Te ne hanga maluʻi koe mo hoʻo kau youth. Protect us. Taki men, ko e maka ia ko Sīsū. Kapau he ʻikai ke langa ʻaki ʻa Sīsū ʻa e kiʻi ʻātakai hoʻo potungāue, If Jesus is not the foundation of the wall, the enemy can come in. ʻE lava pē fili ke hū mai. ʻE talamai ko Hētesi mo hono ngaahi matapā, he ʻikai ke nau lavaʻi kinautolu ʻa e ʻā ʻoku langa ʻaki ʻa Sīsū Kalaisi. Taki e kau women, ko e maka eni ko Sīsū. Langa ʻaki e kiʻi ʻā. Build your wall. Tuku ki ai hoʻo potungāue. Leave to him, Jesus. Ngāue fakataha. Work together. Langa fakataha. Build together. Talanoa ki ai e tohi ʻa Nehemaia. He talks in Nehemiah. Te ke malu ai, ʻe malu ai hoʻo fānau, ʻe malu ai ho fanga mokopuna. He will protect you and your generations to come. Pea te tau haʻu, tau taumuʻa taha pē moʻui kia Sīsū. ʻE tau maʻu e nonga mo e fiemālie. Talamai ʻe Sīsū, haʻu kiate au mo ho ngaahi mafasia. Te u ʻoatu e nonga mo e fiemālie. Taimi lahi ʻoku kamata ke tau fakangalongaloʻi e kiʻi veesi ko eni. Ka ʻoku lea mālohi maʻu pē he taimi kotoa pē. Kapau te tau lau pē ia he taimi kotoa pē, ko ʻetau haʻu kia Sīsū mo ʻetau mafasia, te tau foki ki hotau tauʻatāina. ʻE fakamanatu atu kiate kitautolu he ʻaho ni. Reminder to us Ko e maka ko Sīsū. that Jesus is the rock. Te tau ʻomai e maka ke langa ʻaki ʻā ʻe holo pē. Te tau tā mai e fiki mo e ngata ʻo langa ʻaki ʻā. ʻE haʻu pē puaka he hūfanga fakatapu ʻo tuotuo atu ʻo ava pea hū ia ki loto. Kapau te tau ʻai ha fuʻu maka, If we ʻikai ke nau toe lava nautolu ʻo hū ki loto. No one can enter in. Ka ʻoku hangē ko e ʻā fakalaumālie ʻoku fakaʻamu mai e folofola kiate kitautolu he ʻaho ko eni. Ko Sīsū Kalaisi, ke langa ʻaki e fāmili. Langa ʻaki ʻā, ʻe malu ai e fāmili, ʻe malu ai e siasi, ʻe malu ai e puleʻanga. ʻE malu ai ha laumālie ʻoku hola ki he ʻOtua. ʻO toitoi he maka ko ia ko Sīsū Kalaisi. Talamai ko e maka naʻa ne liʻaki e puleʻanga ʻo e ʻOtua mo hono masani. Kae hifo mai ʻo pekia koeʻuhi ko kitautolu. ʻA kitautolu naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻatau mahuʻinga. ʻA kitautolu heʻikai maʻu haʻane koloa mei ai. Naʻe talamai ka koeʻuhi ko ʻene ʻofa, naʻa ne foaki mai e maka ko ia ke hoko ia ko e maka tuliki kiate kitautolu, hotau ngaahi fāmili mo e siasi he ʻaho ko eni. ʻOtua, mau fakamālō atu ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi muʻa ʻEiki koeʻuhi ko e folofola. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e kei fakamanatu mai kiate kimautolu haoʻanga pe ko e maluʻanga ka ko e ʻAfiona, ʻOtua. Tuku ia ke tō ʻaki e maka ko ia he mau ngaahi fāmili, ʻOtua. Ke mau unga ki ai, ke mau hao ki ai, ke mau lele ki ai he faingataʻa mo e palopalema, ʻOtua. Ko ia te mau malu ai, ʻOtua. Mau fakamālō atu kiate koe, pea ko ʻemau fakaʻamu, ʻOtua, ke langilangiʻia pē ʻAfiona. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. Kole pē ke tau hiva mai e kiʻi himi ko ia. Pea kole pē ki he faifekau ke ne fakaʻosi mai kitautolu. 409, Sīsū ko e makatuʻu, fakamalu kiate au, kuo u hela ʻi he hala mo e potu laʻalaʻa, ko e fuʻu toafa eni, ʻikai ha ʻakau lelei, ko e koto makamaka, ʻikai ha mālōlōʻanga. He wasn't satisfied for what he had seen. Naʻe ʻikai ke fiemālie palōfita ʻi heʻene sio ki he meʻa naʻe hoko ki he fonua. ʻOku totonu ke tau concern ʻi he ʻikai ke tohoakiʻi ʻa e moʻui ki he kolo kuo ʻosi hanga he ʻOtua teuteuʻi, ki Selusalema foʻou. Ko e feituʻu ia ʻoku totonu ke hoholi ki ai ʻetau moʻui. Ko e feituʻu ia ʻoku totonu ke tau concern lahi ki ai. Ko e ʻapi kuo ne hanga teuteu moʻo kitautolu. Moʻoni ʻaupito pē ʻa e himi. Tukuange e ngaahi meʻa kotoa pē ki mui. Kuo ʻosi fakangaloki e meʻa kotoa ki mui. Ko hono ʻuhinga pē kau mafao atu. Ko e meʻa ʻoku hanga he ʻOtua teuteuʻi moʻo kitautolu. Tāpuaki ʻaupito ē. Tamai fakamanatu ʻe Nehemaia ki ʻIsileli e tuʻunga ko ē ʻoku nau ʻi ai. Heʻikai ke tau kei nofo mamahi ai pē, kae tuku holo pē meʻa mo. Kuo pau ke fai ha ngāue ki ai. Or whatever situation that really hurts you You know, and then you think, "Oh, I'm gonna die." Or, no. Hope in God is still there for you. You need to trust and lean on Him. Fiemaʻu pē ke tau falala, fiemaʻu pē ke tau nofo maʻu he lotolotonga. Don't worry about what happened in our surrounding. It's what happened inside here. You should concern more about it. Ko ia ʻoku totonu ke ke tokanga lahi ki ai, ko e meʻa ʻoku hoko ho loto. Vakai ki he tokotaha ko eni, mamahi pea tangi ʻa ʻIsileli ia. Ko hono ʻuhinga ko e kolo tālā ē. Maumauʻi ia pea ʻoku ʻikai ke toe lava ʻe ha taha. Ei, ʻoku malava pē he tokotaha pe ko e tokoua langa ʻa e ʻā fakalaumālie ʻo e kolo tālā. Ē? Fēfē ke mou meʻa ki ʻolunga? Rise to your feet, please. We need to stand firm. We need to dedicate. Fiemaʻu pē ke tau tukupā. Our commitment to Christ is vital, especially when we're living in the last days. ʻIkai ke tau ʻilo kitautolu pe ko e hā e meʻa ʻe hoko. Ko e faʻahinga ʻoku nau nau pehē, pea ko e ofiofi taha ia. We only got 3 years ki he maʻu hake. Ko e anga ia e tala e kau nofo ko ē ʻoku nau hanga ʻo study e ngaahi meʻa ʻoku hoko hotau māmani mo e meʻa. Ko hono moʻoni ʻona ia, no one knows it. Ko e ʻOtua pē ʻoku ne ʻafioʻi. Ka ʻoku totonu ke ne ʻomai ki ai kiate kitautolu ha meʻa ke ne hanga ʻo fakaʻaaki kitautolu ai. You know? Ke ne teketeke kitautolu. To keep pushing us forward in the right direction. ʻOku ʻi fē ʻa e tuʻunga hoʻo ʻofa ki he ʻOtua he ʻaho ni? Ko e poleʻi ia ʻa e tokotaha kotoa pē. ʻOku ʻi fē hoʻo moʻui he ʻaho ni? ʻOku ofi, ʻoku ʻi he nima māfimafi ʻo e ʻOtua, pe ʻoku ke mamaʻo mei ai? Kapau ʻoku ke mamaʻo meia Kalaisi, don't worry about what happened yesterday. Worry about what happened now. He is here to meet your needs. And you need him. Ko hono moʻoni ia. Neongo ʻoku ʻikai ke ke fiemaʻu ʻe koe ia. No. Let me remind you, you need him. And he is here. Ke fai lolotonga e hiva e kau hiva, ʻoku ou fakaafeʻi pē. If you want me to pray for you, the elders are here. Lay hand on you. Whatever situation you are facing, you have been going through in the last few days. ʻIkai ke lava ha tali, pe ʻoku ʻikai ke ha tali ki ai. ʻOku malava e ʻOtua ke ne fakafetaulaki ki he fiemaʻu ko ia. Lolotonga pē hiva e hiva ko eni, ʻoku ou fakaafeʻi pē kapau ʻoku ʻi ai ha fiemaʻu vivili, ha fiemaʻu pē, fakaʻatā e ʻōlita. Fai ha lotu maʻau. Jesus, lover of my soul. Jesus, I will never let you go. You're taking me, taking me. very end. And I love you. And I need you. Oh, my world. Oh, my world before. I'll never let you go. Oh, my Savior. My Savior. My closest friend. I will worship you until the very end. My Savior, my Savior, my Savior, my closest friend. I will worship you until the very end. My Savior, my Savior, my closest friend. I will worship you until the very end. ʻE Tamai, mau fakamālō ko hono ʻuhinga ko e kaunanga ʻoku tuʻu ʻi ho ʻao he efiafi ko eni. Ne tuʻu huhua hono loto ʻi he ʻōlita ʻofa ʻo e ʻAfiona. Tamai, ke mau haʻu kiate koe, he ʻoku ke kei fakaʻatā pē. ʻOku kei ʻatā pē ʻa e kolosi ia kiate kimautolu, ʻEiki. Mau fakamālō, ʻEiki, tāpuekina mai ʻene moʻui, ʻe Tamai. Ha ngaahi meʻa ʻoku fou atu ai. Talamai ʻoku ke ofi ke tokoni. Touch her in your own way, Lord, because you know what's in her life. Bless her and also the family, the loved ones, in your mighty name. ʻE Tamai, mau fakamālō pea mau fakafetaʻi ko hono ʻuhinga ko e siasi he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ko hono ʻuhinga ko e folofola ke ʻoange ʻe hoʻo tamaioʻeiki ke mau toe fanongo ki ai. ʻOku ne hiki homau loto pea ʻoku ne poleʻi, mo ne fakaʻaiʻai kimautolu ai, Tamai. Ke mau ʻilo ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku totonu ke mau fai. ʻOku ʻi ai e langa ia fakalaumālie ʻoku fiemaʻu ke mau commit ki ai ʻemau moʻui. Ke fakamoʻui ha laumālie. Ke langa e fale kuo holo. ʻA e fāmili kuo movete, ke toe fakatafoki mai. Fakatahatahaʻi mai. Ha ngaahi maumau naʻa ne uesia ʻa e siasi ʻo e ʻAfiona. ʻE Tamai, ko ʻemau lotu ia, Laumālie Māʻoniʻoni, have your way, Lord. Have your way. Ko hono ʻuhinga pē, ʻEiki, ko e fokotuʻutuʻu ia mo e palani ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Naʻe ʻikai ke ui pē kimautolu ia, Tamai. Hangē ko e malanga ne mau fanongo ʻanepō, Tamai. Ko e just a label. ʻA e faifekau ia, pea mo e poate, mo e tuʻunga, mo e lakanga kotoa pē, ʻEiki, ʻo e siasi. We are called to love others. Ui kimautolu ia ke mau ʻofa, ko e fekau ia, pea mo e fatongia ia kuo tuku ke moʻo kimautolu. ʻOku ʻikai ko e lakanga. Mau fakamālō pea mau fakafetaʻi ko e ui mahuʻinga kuo ke fai. Ke mau toe langa meʻa kuo maumau he kuo ke ʻosi fakamālohiʻi kimautolu ʻo fakatatau pē ki he lahi faufau ʻa e ʻAfiona. ʻE Tamai, fakakakato ʻa e ʻEiki e ngaahi meʻa kotoa pē. ʻE tonu ke huʻu mo kau ki ai ʻemau lotu he efiafi ko eni. Pea ko e kelesi hotau ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi pea mo ho Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻa ho ʻaloʻofa ʻiate kimautolu ni hono kotoa pē, ʻo ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. Amen and amen. May God bless you. Thank you. First melody, yeah? Melody. Kuo ʻosi, ofi pē ke ʻosi, ofi ʻene ʻosi ʻa e faingamālie. Vave pē ke tuku, vave ʻene tuku ʻetau ngāue. Kuo ʻosi, kuo ʻosi. Ofi pē ke ʻosi, ofi ʻene ʻosi ʻa e faingamālie. Headed to heaven, youth. Kuo vave. Headed to heaven. Vave pē ke tuku, vave ʻene tuku ʻetau ngāue. At the Sunday school. ʻEku fanongo ki he leʻo ʻene talupite. Vave ʻene tuku ʻetau ngāue. Ko e hingoa ke ʻalu hake. Vave ʻene tuku ʻetau ngāue. Kuo pau, kuo pau. Pau ke ke kau, pau ke ke kau. Pau ke ke kau ʻi fakamaau. Haʻu ā, haʻu ā. Tafoki mai tama mo fakatomala ʻi hoʻo angahala. Kuo pau, kuo pau. Pau ke ke kau, pau ke ke kau ʻi he fakamaau. Haʻu ā, haʻu ā. Tafoki mai tama mo fakatomala mei hoʻo angahala. ʻEku fanongo ki he leʻo ʻene talupite. Vave ʻene tuku ʻetau ngāue. He te ne ui mai ho hingoa ke ke ʻalu hake. Vave ʻene tuku ʻetau ngāue. Kuo ʻosi, kuo ʻosi. Ofi pē ke ʻosi, ofi ʻene ʻosi ʻa e faingamālie. Kuo vave, vave pē ke tuku, vave ʻene tuku ʻetau ngāue. Kuo ʻosi, kuo ʻosi. Ofi pē ke ʻosi, ofi ʻene ʻosi ʻa e faingamālie. Kuo vave. Headed to heaven. Vave pē ke tuku. Headed to heaven. Vave ʻene tuku. And Sunday school. ʻEtau ngāue. ʻEku fanongo ki he leʻo ʻene talupite. Vave ʻene tuku ʻetau ngāue. He te ne ui mai ho hingoa ke ke ʻalu hake. Vave ʻene tuku ʻetau ngāue. Vave ʻene tuku.